Morning, guys. Junction te ahi kena ase. Etu Saidal busti ase de. Thanda ase, sabi na kapra laga toh. Topi bi lagai na ase. Iman. Dimapur para aha toh aji 3 din hoise. Noklak jai ase. Eta bi puncha nai. Eta filhal Saidal te punchise. Aro Noklak punchi kena unload kora jaga napuncha tak video banai na dikhai dibo, sai dibi de, guys. Subscribe, like, YouTube sai kena apni khan share kuri dibi. Eta moikhan Saidal te ase. Ephale toh hoile Noklak jabo. Ephale Shamator. Tuensang Road, Tuensang. Bishi thanda ase yate. Eta chia khai na hoi jaise. Saidal Junction laga bazar. Sabi. Tate cha sa khaise. Eta ulabole ase. Noklak. Noklak ja rasta te ase de, rasta te ase de, guys. Tate jabole ase. Pathor upor pra girise. Side kuri kena jabole ase. Rasta toh bishi bhal ase. Upor pra mati norom howa pra na. Ami bhai khan sob age age jai ase. Rangkhang, Rangkhang ase, Rangkhang. Finally, guys, Noklak punchise. Noklak. Aro etu Noklak laga last point. Ephale tu Noklak town. Rasta bi nedekhe o, rasta. Noklak par kuri kena Burma ja rasta phale ahi kena ase. Ephale tu iman thanda ase aru pani bi bishi. Gari tu etu ase. Yate bi etya toh sabi. Eneka slip hoi kena ase rasta tu. Yate pura brake marise, jai na tate rukhise. Burma ja rasta ase de, guys, tate. Rasta bi iman chutu ase. Rasta pathor khan giri kena nai. Jaga punchise. Kos laga para eku bi nedekhe. Sabi na. Yate namabole ase. Sabi.